press conference, and this will be in two, English, and my colleague here, Comrade Mpepo, will read the Chichewa part. The theme of our press conference this morning is Malawi's triple threat: tax stamps, registration failures, and political arrest. And this has been organized by Malawi First, the People First. We are a pressure group, and our main goal is to speak for Malawians on various issues that are affecting them. Malawi, a nation renowned for its warm hospitality and resilient people, is facing an unprecedented triple threat that endangers its economic, social, and political fabric. The introduction of tax stamps by the Malawi Revenue Authority, MRA, the National Registration Bureau's inefficiencies, and the government's lack of proper governance and political arrest have created a perfect storm that threatens to undermine the very foundation of our beloved country. Members of the press and fellow Malawians, as citizens of this country, under the banner Malawi First, we cannot afford to stand idly by while our nation is pushed to the brink. Today, as Malawi First, and all Malawians of goodwill out there, we raise our collective voice to condemn these threats and demand a better future for our country, Malawi, because we know for sure this is the only country we have, and we are proud to be called Malawians. The tax stamps policy, set to be implemented by the Malawi Revenue Authority, MRA, will strangle our already struggling businesses, stifling innovation and entrepreneurship. This draconian measure will only serve to widen the gap between the rich and the poor. Further to that, entrenching poverty and inequality. Meanwhile, the National Registration Bureau's inefficiencies have left countless Malawians without proper or no registration, denying them access to basic rights and services. This is a gross violation of their human rights, a betrayal of their trust in the system, and a demonstration of running a country affairs with counterfeit. We furthermore, as our nation, furthermore, our nation is plunged by political arrests and lack of proper governance. The selective application of justice, ladies and gentlemen, Malawians out there, has created a culture of fear where dissenting voices and silenced and opposition crushed. A nation where police are arresting innocent Malawians and drive them a long distances without following the law, as was the case of Kamrepo Kalua, who was arrested and was taken a long distance to Lilongwe. The case of pastor of Livingstonia from the Livingstonia Synod, who was again arrested and driven all the way from Mzuzu to Lilongwe, as if Mzuzu or Blantyre have got no police stations or courts. This is total infringement of people's rights. It is against this background that we, the Malawi First, call upon the government of Malawi to immediately suspend the implementation of tax stamps and engage in meaningful
consultation with stakeholders. We mean stakeholders like vendors and all business community, because we understand that this has just been put forward without any consultation. At the same time, we call upon the government of Malawi to make an overhaul the NRB's registration process to ensure inclusivity and efficiency. We also call upon the government of Malawi through Malawi Electoral Commission, ladies and gentlemen, that they should immediately revisit their electoral laws to allow Malawians to register using other alternatives other than national registration identification only. Like what is happening in other countries where people are allowed to register using birthmarks, using licenses, using passports. It is very, very strange in Malawi that even the new make chair has declared that if you have no ID, then you will not have the right to vote. This is also an infringement to the people's rights. So we want, at this juncture, to call upon MEC to revisit its laws, because as a citizen of this country, we will not just watch it, but mobilize people to go to court and challenge this decision, because it is a mockery to the democracy. We also call upon, ladies and gentlemen, members of the press, to uphold the rule of law, ending political arrests and ensure justice for all. We therefore, as Malawi First and Malawians of goodwill, give the MRA, that is the Malawi Revenue Authority, National Registration Bureau, Malawi Electoral Commission, and the government of Malawi 10 days to look into these pertinent issues affecting Malawians and come up with amicable solutions within the specified period. Failure by government and its stakeholders to do so, Malawi First will have no any other option but to call for a nationwide demonstrations that will include vendors and the entire business community, that will take to the streets, and we will not know the date that will go and come back, because we feel that leaders are taking Malawians for granted. Let us unite in demanding better future for our country, Malawi, where economic prosperity, social justice, and good governance are not just ideas, but realities on the ground. We must walk the talk. No mediocrity, but walk the talk. In conclusion, the triple threats of tax stamps, registration failures, and the political arrest is a ticking time bomb that threatens to derail Malawi's progress and prosperity. We, the people, Malawi First, will not stand idly by as our nation is pushed to the brink. We demand immediate action from our leaders to address these pressing issues. We also demand, fellow Malawians, members of the press, a future where entrepreneurship is encouraged and not stifled, where every citizen has access to basic rights and services, and where justice and equality reign supreme. Let us rise up, united and determined, to claim our nation's destiny. For a better Malawi, we must act now. It is better to be hanged for loyalty than to be rewarded for betrayal. Born Kalindo, on behalf of Malawi First. Thank you very much, members of the press, ladies and gentlemen.
I now hand over the microphone to my colleague, Honorable Comrade Richard Mpepo, to say the same, but in vernacular language, Chichewa. Thank you very much. Titokoze kwambiri amalawi onse kwina kulikonse kumene mukutionera ena amene mukutimvera pa Times Radio. Ife amalawi first mawa uno tikungofuna tiyankhuleko mchichewa statement imene atsogoleri athu afotokoza mchizungu chifukwa cha ubwino wa anthu ena amene ali kuhusisha, amene ali kuntaja, amene akupezeka ku Mangochi, ku Balaka, and all parts of the Malawi as a nation. Malawi first yapereka statement iyi kwa inuyo amalawi inu ake kuti tidziwe zinthu zina zimene zikuchitika mdziko muno, zimene mkati mwa kuchitika kwa zinthu zimene zozo zikuonekanso kunati ndi za zinyengo. Ndiye mu statement yawo kapena mu chikalata chathu tikufotokoza kunena kuti dziko la Malawi limene ife timalidziwa monga dziko la mtendere, dziko la anthu amene amaopa Mulungu, komano dziko lili pa ziopsezo zitatu. Mkati mwa ziopsezo zitatu zimenezi tikukambapo za nkhani ya ziphaso zimene zabwera zili zachilendo pamenenso amalawi enu ake, a business enu ake sanauzidwe tanthauzo ndi kumene akulowera nazo ziphaso zimenezi. Tikuyang'ana za nkhani ya kalembera waunzika amene akuonesanso kunena kuti akufika kumapeto, komano phindu lenileni komanso kuti tione anthu amene akuyenera kuti akapindule sitikudziwa kuti akupindula ndi ndani. Nkhani ina imene tikufuna kuonanso mkati menemu ndiyokhuza kumangidwa kwa anthu pa zifukwa za ndale. Ndiye chotero tikukamba kunena kuti ife ngati nzika za dziko lino la Malawi pansi pa ndondomeko yathu imene tikusatira ya Malawi First monga pressure group imene tikuyenda nayo, imene cholinga chake kwambiri ndikufuna kuyimirira amphawi amene mawu awo sangamveke. Ife tili pano tiyimirire amphawiwo, tiyimirire a business iwo, tiyimirirenso ino atolankhani, tiyimirire angakhala aphunzitsi amene akanika kulembedwa ntchito, tiyimirirenso angakhala anthu amene ma pensions awo sakuoneka tsogolo lake kuti zimene zizipite patsogolo. Chotero tikukamba kunena kuti sitingakhale chete nkumaona mavuto amenewa akuchitika mdziko muno pamene ife tikuna kuti ndife omenyerera maufulu. Chotero lero tonse tasonkhana malo amodzi ama business ife omenyerera maufulu komanso inuyo amalawi inu ake mzika kuna kuti tiyeni tonse tituluse voice kapenano uthenga upite kwa anthu kuna kuti mchitidwe umene akutionetserawo, mchitidwe otiopsezawo ma business athu tiupemphe kuna kuti uchepe, ndicho cholinga chonati tikonze Malawi wakomera tonse. Pankhani ya ziphaso zimene zapangidwa introduce posachedwa apa zimene amalawi enu ake sitikudzidziwa, ama business enu ake sakudzidziwa, ndi nkhani imene inafunika kunena kuti anzathu a MRA itanise atenga mbali wonse awafotokozere kuti chenicheni chimene chikuchitika ndi chani. Chotero amalawi ndiodabwa, atolankhani ndiodabwa, ifenso ngati kuno ku Malawi First ndife odabwa chifukwa zimenezi zikutionesera kuna kuti zikufuna zipereke danga lalikulu kwambiri pakati pa anthu amene ali ochita bwino ndi ovutikitsitsa. Tili pankhani yomweyi tikufunanso tione mfundo imene ikukambidwa kuchokera ku bungwe lija lolembesa ziphaso zaunzika. Ndikukhulupirira kunati yakhala ili nkhani kapena kuti nyimbo imene tikumayimba pafupi chifukwa chonena kuti madera ena unzika ukutheka pamene madera ena unzika sikutani kodi sikutheka. Ndiye tikunena kuti kulephera kwa bungwe limene lili tikufuna tingowapempha kunena kuti mdziko muno takhala tikudandaula kapenanso zaka zambiri mbuyomu kuvota sitimayendera ID imene lero lino kumekiko ikuoneka kunati ndi vuto. Timagwirisa ntchito birth certificate kapena anati kachiphaso kamene mwana akabadwa kuti uziuke ndiwe nzika kameka changamene timagwirisa ntchito. Lero zabwera ndi ndani kunena kuti chimeja chichoke koma tiyendere chiphaso chimene chiphasocho madera ngati kumwera, ku Eastern region, ku North zimenezo sizikutheka koma chigawo chapakati zikutheka. Tikupemphanso kunena kuti kunkhani ya kumangidwa kwa anthu mosasatira malamulo, mopanda ndondomeko, mumanga munthu kuno kulilongwe mukupezeka mukamusiya kunthunga kudwangwa. Chimavuta ndi chani? Kumanga munthu ku Blantyre mukunchosa konse kuja akubwera mpana ku area 30 kulilongwe. Mufuna mutuze onati pambali pa area 30 tilibenso malikulu ena polisi amene anthu anga amathe kufusidwa kupangidwa caution. Kumanga munthu kunzuzu, mukuntenga munthu kunzuzu kubwera naye mpana kulilongwe. Chikuchitika ndi chani?
izizi zikubwera kutsatira statement imenenso a president athu adayankhula pa 6 July tikukondwerera kuti atakwanitsa zaka 60 adayipempha polisi kunati igwire ntchito yake monga ngati police service not police forces. Ndeti tano kumadabwa kunati chidawapangisa kuti ayankhule mawu amene wawa ndi chiyani. Ndi zinthu zimene zikuonesera kuna kuti zinazi zikuchitika akudziwa kuna kuti azipanga mwadala ndi nkhani za ndale. Chotero pambali pona kuti akudziwa kuti akupanga zinthu zipanga nkhani ya ndale akubwerano ndicho ngati ayende limodzi ndi Amalawi zimene ife sili kuzifuna. Ife Amalawi first pona nchitidwe ngati umenewu timafuna tipemphe kuchokera ku boma, kuchokera ku nthambi zimenenso boma la amagwira nawo ntchito ngati ku MRA pa nkhani ya zipasi za chilendo zimeneno anthu amene akupanga business za malonda aoda katundu wawo ku Tanzania akuchokera naye ku South Africa kandi ku Zambia akudusa pa border. Adusa naye pa border alipira bwinobwino akumuzanso unati akagule sticker ayike pa katundu wakeyo ndicho linga chonena kuti adziwike kunati wadusa pa border. Timati tipemphe bwanji ngati anthu alipira katundu wawo pa border alipira custom osapasa mastika kuti recognition iyo kapena no chionetsero chonati anthu alipira chikhale chimene chocho. Komano zili ndicho pyezo kunati masiku amene awayikiza nzathuwa akakhazikika azipitano angakhale ku warehouse ndi ukaona kuti kodi munaoda kuchekucho ochuluka bwanji amene ali ndi mastika ngati alibe mastika tikumutenga chifukwa alibe chani alibe mastika. Zimenezi ndi zina mwa izo zimene zipangise kuna kuti business zathu mziko muno mamoti zipite patsogolo zizinka pansi. Ndikupatsani chitsanzo ichi kunena kuti mabills amene amapangidwa mopanda ndondomeko zake ngati awawa ndi amene anthu ena aona nawo mavuto ziko la Kenya. Siti kufuna zinthu ngati zimene zizichitike kuno chifukwa chake khumbo la Malawi First laona kuti tikambirane nawo mwachangu akonze zinthu zawo moyenerera akhale ni nthawi yokumana ndi atenga mbali ku nkhani za mabizinesi ndi zina zilizonse zimene akuona kunati iwowa ali ndi maplani ena ofuna kusintha zinthu. Kwanza tu NRB amene mapanga za kalembera waunzika tikufuna kuna kuti Malawi wina aliyense ngati muli nako kuthekera chifukwa maonesa kale kuti zinthu zikukanikani koma ngati muli nako kuthekera tiyeni tipange involve kapena anthu onse amene akuena kunati akhale nacho chaunzika akhale nacho chaunzikacho pasapezeke kuti ena makina sakuyenda aizi kupangidwa ku Lilongwe kwinako anthu osamapezeka mpana zifika kunati nthawi yovota yafika. Uthenga umwewo tufunanso tupitise kwanzathu a Malawi Electoral Commission uku kumeki kunena kuti talolana Malawi agwirise ntchito ngati njira ina yakanika tiyeni tiperekeni mpata kunena kuti malicense amene anthu ali nawo aja agwirise ntchito. Anthu ameneno ali ndizowayenera ma birth certificate amene ali nawo aja agwirise ntchito. Izizi zipangisa kuti chisankho chimene chibwera 2025 ikhale chisankho cha mtendere chopanda mavuto. Koma ngati anthu tiyamane mwayi ndi kuthekera ndi ufulu tikuzipangisa tokha unati chisankho chimenechi anthu asazachivomereze chifukwa njira zachidule zimene tikuzipangazo zikuoneseratu kuti anthu tikuamana ufulu wawo. Chotero tikupemphenso anzathu a MRA ino kalembera waunzika inunso Malawi National Commission Electoral Commission and Malawi government kunena kuti pasanaduse masiku kwana 10 tayang'anani zimenezi muyankhulane ndi anthu anu chifukwa ngati zimene zisizichitika ku masiku amene wawa amene tapempha kwana 10 iwa mwina izikhala ngati nyimbo kuti Malawi First imangotchula nkhani imeneyi koma ife tili pano kunati tapemphe a Malawi mwa ufulu wawo apite pa nsewu akapange zionesero chifukwa ndoti anthu amene tidapasa maudindo kuti atithandize zikuoneka kuti chidwi chawo pa ife palibe chidwi chawo amangotifuna tikakavota. Chotero tikulipempha boma kunati lionetsetse litengepo gawo pokumana ndi anthu amenewa komanso lipanga address mavuto amene Amalawi tikukumana nawo madera atatu amene tawafotokozawa. Tipemphe kunati teni tonsefe tilumikizane kuti tikonze Malawi okomera tonse, Malawi amene akhala otikomera ife pa nkhani za chuma, pa nkhani zopita patsogolo mu zinthu zosiyanasiyana, pa nkhani za chilungamo komanso ku nkhani zakayendetsedwe kabwino kaboma. Tisangoganizira zomangoyankhula maganizo okha komano tizikapo mtima pogwira zimenezi cholinga chonena kuti zimene tikuyankhulazo zikhale zenizeni osakhala zaboza. Kumapeto kwa zonse tikufuna tinene izi kunena kuti zinthu zitatu zimene zikupereka zopsezo ku dziko la Malawi
tikukambapo nkhani za chiphaso chimenechi chimene amalawi sakuchidziwa koma changotulukira musadziwika bwino. Tikukamba za nkhani ya bungwe lolembesa za unzika, komanso tikukamba za kumangidwa mwachisawawa kosayang'anira malamulo. Tiyeni tilondole malamulo athu chifukwa izi zikupereka chiopsezo kwambiri kunzika za dziko la Malawi, zimene kumapeto kwake zipangitse kutsika pansi kwa chitukuko kapenanso kusatukuka kumene. Chotero anthu tonse tisakhale chete, tikuyenera tigwirane manja, tikuyenera ndithu tisaphetire, tikuyenera tipititse patsogolo maganizo athu poonesa kapena kuchitapo kanthu kena kunena kuti atsogoleri athu ayambe kuchita zimene ife tikuwapempha komanso zimene tinawapempha. Koma akalephera kutero, tikuti koma akalephera kutero, malo monena kuti alimbikise anzathu azamalonda, mapeto ake kupezeka kuti amalonda aja akuponderezedwa. Ifeyo tikukuzani kunena kuti tiyesesa mwanjira ina iliyonse kuti tilimbikise ufulu wa anthu azamalonda, ufulu wa inu atolankhani, ufulu wa anthu ogwira ntchito mboma, ndi wina aliyenseyo kuna kuti alandire ndithu ntchito zoyenerera zimene akuzembekeza kuti aboma atipase. Komanso pamene chilungamo chikufunikira, tiyeni chilungamocho chiyende chimozimozi posatengera kuna kuti awa ndi ndani kapenanso awo ndi ndani. Kumapeto kwa zonse tikupemphera Malawi kuti tiyeni tonse tigwirane manja, tiyeni tonse tizuke, tiyeni tonse tikhale okhazikika pa chimene ife tikuyenera kuchita kuna kuti tilipange dziko lathu la Malawi likhale dziko lokomera tonse osati nyimbo zokha. Tikupanga Malawi kukhala Malawi wa ife tonse kunati akhale otikomera. Tikuyeneranso ife tonse Malawi kina konse kumene mukutimvera tidzuke kuna kuti tikonze dziko lathu la Malawi. Zikomo kwambiri. For the reading of the statement, both in English and Chichewa. I will still give the president of Malawi First to guide if there will be anyone at the high table who would want to add anything, or maybe starting from you yourself if you want to add anything, and then you pass it to anyone if need be. Thank you. Muchichewa kunena kuti mastika amenewa akuononga business za anthu amene mipamba yawo ndiyochepa. Pakale panopa economy ya dziko lino sizili bwino, kwacha yathu inagwa, anthu akalipira duty, akalipiranso Malawi Bureau of Standards, akukalipiranso mastika amenewa kukhala ngati akufa patatu. Tinati tione business zimene amapanga azimayi amene amapita ku Zambia, ku South Africa, ku Tanzania, ma profit yake amakhala ochepa. Paichi tikanapempha inu asogoleri kuti pena pache m'maofisi momwe mukamakhala muzithanso kuwaganizira anthu osauka chifukwa msonkho umenewu ubweretsa umphawi kwambiri kwa anthu. Komanso mwaupanga osafuna kuwayitanisa makomiti onse ama vendors komanso a business kuti mukhale nawo pamodzi ndi kuwalongosola mangochita dictate zimene zili zosiyana kwambiri ndi dziko la democracy. Choncho ifeyo sitikukamba nkhamba kamwa chabe. Tikuwerenga 10 days kuchokera lero ngati boma kuzera ku MRA komanso ku meki kuzera kwa chair ameki anyuwani komanso registration bureau ngati simpangapo kanthu kuchita address mavuto amene tanena pano. Imene ndi shauri yanu, ife tipita pansewu fache ndi ufulu wathu mu dziko lathu la democracy kuti tipite pansewu tikapange zionesero. Sintakudziwa ngati anzanga ena mulipo ndi zili bwino. Thank you so much. Yeah, thank you. And we'll now go to the last but one on the list on our program, which is the questions from the members of the press. So if you have a question, you raise up your hand. I'll bring the mic, you introduce yourself and the media house, and then you pose the question. Thank you. Austin Sumufusa. Yeah, Austin, he always has a question. All right, in Austin Katunga, kuchokera ku Nzati Radio and TV. Kwambiri funso langa lubwera pa mfundo yokhudza bungwe la MEC kulembetsa anthu pogwiritsa ntchito ziphaso za muzika. Malingana ndi wapampando wa bungwe limeneli dzulo lomweli anatsindika kuti ngati bungweli lingogwira ntchitoyi kapena likupanga izi molingana ndi malamulo
achisankho momwe amakambira, ndipo ananena kuti iwo angogwiritsa zimenezo sizoti ndi ganizo la iwo kasoti mangofuna kumvetsetsa kutengera kuti mwina izi zikupangidwa chifukwa cha malamulo osati mwina momwe bungwere mwina langozipangira chiganizo chimenechi mwa iwoka. Zikomo. Anzeru amapanga malamulo okuti akomere anthu azikolo, samapanga malamulo ngati amitengo, amapanga malamulo kuapangira anthu, ndipo malamulo amapanga ndi anthu ku parliament. Komanso malamulo ngati lamulo lisali lokomera anthu amalikana. Ndiye ifeyo tikuona ngati ndikutiphera ufulu wathu, ndikupha ufulu wa Malawi kuti akanene kuti akupereka ndondomeko imodzi yokha iyonena kuti munthu akalembesere zisankho. Chikhalire nicho pali ndondomeko zambiri zimene mbuyo mutakhala tikupanga. Kodi boma ili lapambana bwanji kuti likasankhe akangosankha njira imodzi yokha? Komanso mukaona process ya registration imene akupangira achita suffocate kwambiri, anthu ambiri sanalembese. Kodi zisankhozi azapanga ndiye abale awo a nyumba mwawo kapena anawo? Chifukwa tikati kuvota maposition amene ali aja anabwerapo chifukwa cha Malawi. Ndiye acheya amene abwera kumene asasokoneze Malawi kuaphera ufulu wawo. Ndipo ifeyo ngati Malawi First tizayimirira Malawi kuchita demand ufulu umene ndokhazikika mu dziko la democracy. Zikomo. Mongo enjezeraso pamenepo ipanda. Mongo enjezera pamenepo ikadakhala kuti dongosolo la kupereka kwa ziphaso za unzika zikuyenda kuchita kava kwa aliyese ngati nzika ya Malawi, anthu amene amachita benefit kwambiri ndi zisankho ndi mavoti ndikuganiza kuti akanayika kwambiri mtima kuonetsetsa kuti dziko lonse munthu aliyese wapasidwa mwayi ofanana popanga polandira chiphaso cha unzika. Komano nzodabwitsa kuti ngati America atanena kuti angotsata malamulo kuti adzagwiritse ntchito kutsimikizira kwa chiphaso cha unzika, koma chikhalire nakudziwa kuti ku Eastern Region kumene ine ndikuchokera ambiri kuchokera 2020 kufika pano ambiri sana khale nawo mwayi okhala nacho chiphaso cha unzika. Zimene zikutanthauza kuti ndekuti ambiri amene alephera kupeza ziphaso za unzikawo sadzapeza nawo mwayi okwaniritsa ufulu wawo opanga chisankho. Zikomo. Ndi Franklin Mtambalika kuchokera ku Zodiac. Mwapereka masiku 10 kuti boma likhalira chitapo kanthu maerias amene mwatchulaja. Takhala tikuona matemeta amakuperekedwa aboma amatera kuti mwina njira yofuna kupangira solve mavuto amene dziko likumana nawo si ma demonstrations kapena matemetams, kumafunika mwina contact and dialogue. Sindikudziwa kuti mu space imeneyi mwapanga arrange zotani soti mwina mutha kupanga engage ma relevant stakeholders tukamba za NRB, MRI, kwina kumati boma, poor governance ndi zina zotero. Ngati nzika mukwena kupanga prioritize mwina contact and dialogue. Thank you. Tinga akamuona munthu pasogolo amamuimbira bero, ndefe taimba bero ngati Malawi First kuti aboma awamve zimene akulira Malawi uko amene Malawi anasankhawo akakhala asogoleri anzeru amene ali ndi chidwi, amene ali ndi welfare ya Malawi, aitana business, aitana ife Malawi First tikakhale, chifukwa solution sikupita pansewu, solution ndikukambirana. Koma timaona asogoleri ambiri akakhala pa udindo amakulu a mitima, ndikufuna mundivomereze inu atolankhani kuti ngati kuli boma limene ninalowera mademo mboma ndi la Tonse Alliance la MCP, choncho apaseso anthu ufulu wawo ngati alephera kulamula zikoli achite resign kapena yeye atiitane ku round table tikakambirane kuthesa mchitidwe wazunza Malawi. Chifukwa ife timakhulupirira nthawi imeneja kuma amaphunzitsa high five amanena kuti Malawi azadya bwino, Malawi azadya katatu. Mukapita kunsika uko mukamve mmene akuzunzikira azimayi ya business oti siku lina chifukwa andale amaona zinthu zabwino akakhala kunja kwa boma, koma akalowa mkatimo amakasintha azatutumuka siku lake limodzi, koma kunja uko sizili bwino. Koma andale amasankha kunamizidwa kuti azinamizidwa ndi anthu kuti koma bwana anthu akukukondani, koma anthu akulusa kwambiri, anthu ndiwo nyasidwa, anthu ndiwo sakondwa muno Malawi. Ndiye ife taimba bero ngati Malawi First tangu ayimirira Malawi chifukwa mkwiyo uli waukulu kunja uko. Zikomo.
Yeah, thank you so much. It seems we have exhausted all the questions. Yeah. We'll now move to the last part on our agenda item, which is the concluding remarks from the President of the Malawi Fest. Over to you. We would like, on behalf of all Malawians out there, to thank you, members of the press, that every time when you make a call, you are there for us, because you are there for the country. For any message to go out there, it requires you. So we don't take your coming here for granted, and we should thank you very much, sincerely, for everything that you do for your country, and may God bless you. Wishing you all the best as we leave this place. Thank you very much. Thank you very much. We'll ask Mr. Wadpason Zung to close with the word of prayer again, as he did when we were starting. Tipemphere. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye Mulungu wakumwamba, tikuthokozani chifukwa munakhala nafe nthawi yonseyi mmene ndizokambira nzathuzi. Takuthokozani chifukwa cha uthenga umene wafika pano, ndipo ndi chikhulupiriro chathu kuti atsogoleri atengapo gawo pokonza mavuto amene atchulidwa pano. Tikukupemphani tsono pamene tikusiyana pano, mutithangatire ndinu, mutidalitse, komanso mutitsogolere muzonse zimene tichite msiku la lero. Zonse zitapempha mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ito pamene pandi pamapeto pa mwambo wa atolankhani makamaka mkumano wa atolankhani omuona konzedwa ndi amenewa kuti Malawi First mosogozedwa ndi Abale Kalindo, pakambidwa nkhani zosiyanasiyana kuchokera muno mu mzinda wa Lero. Dzina langa ndi Blessings Mpinganjira, tikubwezeretseni ku nyumba yathu yolutsira mawu mu mzinda wa Blantyre.